Welcome. Bonjour à tous et bienvenue sur ce direct à Stockholm, organisé par IPSE, International Political and Scientific Ethics. Cette association présidée par le docteur Stückelberger et moi-même a pour but aujourd'hui de faire une conférence sur le post-Covid sous le régime d'un sommet de la paix. Pourquoi le post-Covid? Parce qu'aujourd'hui, sur ce sujet grave, je pense que nous avons un choix à faire assez urgent. En effet, si nous considérons la situation dans tous les pays et puis à chaque niveau de la société, nous avons des mesures, on n'est pas là pour les juger, mais qui nous amènent à de la violence, à une déstabilisation de la société. Donc le choix aujourd'hui, c'est où on continue et on persévère vers une sorte de chaos, ou on cherche des solutions pour changer de stratégie. Donc l'objectif de notre réunion aujourd'hui, c'est de réunir des invités que nous remercions vraiment chaleureusement d'avoir fait le déplacement à Stockholm. Ce sont vraiment des personnalités qui pourront, dans tous les domaines de la loi, de la santé, de la médecine, nous apporter et nous éclairer sur la situation de l'année 2020 sur le Covid-19. Et à la suite de ces présentations, essayer de faire un bilan et d'écrire un manifeste pour pouvoir proposer des solutions. Je vais me référer sur l'idée du sommet de la paix au docteur Nabarro de l'OMS, qui lui-même au mois d'octobre suppliait les gouvernements de ne pas forcément aller dans la direction d'un confinement, que c'était une solution vraiment extrême et une solution qui n'était pas à prolonger. Donc on a, c'est vrai, eu deux discours au niveau de l'OMS et il faut vraiment suivre ce conseil qui, nous le voyons, nous amène vers une déstabilisation de nos sociétés. D'où viennent ces lois d'urgence? Rapidement, c'est un petit peu la raison de notre réunion aujourd'hui. Ça vient d'une menace de l'humanité. Est-ce que l'humanité est menacée? Si l'humanité est menacée, les lois prévoient dans tous les pays la mise en place de mesures d'urgence. Et ces mesures d'urgence, elles sont conditionnées par les gouvernements, elles sont conditionnées si l'humanité est en péril. Donc c'est grave. Pour la loi française, on va dire est-ce que c'est grave? Pour la loi suisse, on va dire c'est une situation particulière ou une situation extraordinaire. Donc cette menace de l'humanité, dans les deux lois que nous connaissons plus particulièrement, il n'y a pas de critères. Qu'est-ce qui fait que c'est grave ou que ce n'est pas grave? Et tout le problème vient de là. Tous les débats qui sont en amont dépendent de ça. Donc en fait, les deux raisons, les deux critères qui font qu'une situation est grave pour l'humanité, c'est soit la létalité, c'est-à-dire la mortalité, soit la présomption de létalité. Et c'est écrit textuellement dans les lois, il n'y a pas plus de précision. Hein. Donc c'est pour ça qu'après, il y a eu des commissions scientifiques pour essayer de juger, de jauger ce qu'il en est. Donc c'est deux critères, mais le seuil n'est pas défini. Donc en fait, le chaos et tous les débats qui en découlent dépendent de ces deux critères. Donc aujourd'hui, je pense qu'il y a nécessité de faire un débat. Premièrement, reposer la question sanitaire, où on en est. Maintenant, on a des chiffres, on a des estimations, les gens ont travaillé, les gens ont réfléchi. Deuxièmement, reposer la question de la loi. Est-ce que, en fonction de du bilan qu'on aura fait sur 2020, la loi prévoit toujours ou non de mettre en place des mesures sanitaires avec les conséquences qu'on a évoquées. Et troisièmement, poser la question du droit, qui est complètement différent, c'est-à-dire la légitimité des conséquences de ces mesures qui ne sont pas moindres. Donc je vais passer la parole à la présidente, au docteur Stückelberger, qui a élaboré un plan très précis pour faire le bilan avec plusieurs panels. Vous aurez 4 panels, chacun avec un thème précis. Et à l'issue de chaque panel, je m'adresse au public qui pourra intervenir, interagir et poser des questions. Et à ce moment-là, les experts pourront vous y répondre. Je vous remercie et je passe la parole au docteur Stückelberger. Merci François. So welcome to the post-COVID-19 Stockholm Peace Summit. Your Excellencies, colleagues, friends, family, people in the world. This is a summit for you. It is a summit for you 1 year after. What we are living is historical. It is unique. There are lots of things that we have never lived before on the health side, on the legal side, and
This is why we decided that on the 19th of December 2019, 1 year after officially COVID-19 was declared, we want to review. We want to review with you, we want to review with experts to see what happened. What is it exactly that happened since a year, to try and clarify, explain, try and get your questions. You are the center, and to see how we can reassure you and make peace within yourself, within the family, within society, and this is our aim. Today, we really have many things to say. People have suffered. There are lots of losses, deaths, but deaths not like normal deaths, precipitated, with problems in the emergency ward, problems with not knowing if we can heal, so we will have a session on healing. Also to know how much material losses people have done, how disruptive this COVID has been, is it really COVID? And how our liberties and freedom have suffered and have changed, and this is why we have invited a lot of lawyers that are experts and have become, with scientific people, experts on COVID-19 and all the emergency management. So today, you know, and you are with us, and for that reason, there's a lot of confusion, contradictions in what is said, in the numbers, in what you hear every day in the news, not in the news, from your family and from scientific people. And even within scientific people and in scientific communities, there is a disruption. So we brought here for you the best experts. So I am Dr. Astrid Stuckeberger, and I am an expert in international public health. And I have worked with WHO as an expert in international health regulation in pandemics for 3 years, between 2009 and 2012. And in that area, I have learned with Georgetown Pretoria University and with the University of Geneva, where I have worked for more than 30 years, what is exactly going on when there is a pandemic. That you know that international health regulation is a regulation that is signed in WHO by all member states in the world. And we had been mandated to teach and train people in the governments to know how to be prepared to a pandemic, how to be prepared to do ethical communication, how to be prepared to do reassessment and validation of the agent that is COVID-19 this time, and to reassess to decide what we do every day. Not just a standardization and generalization of what is going on every day, put the mask, confine. So in this WHO international health regulation that you can go online and see is the key to what's going on. It was done for peace. It was done for global security, for global health security, and it has not been applied that well this time. So we have lessons to learn, and our last panel will be on lessons learned, and tonight too. So I want to say today that if we, with François, created IPSE, International Political and Scientific Ethics, is because what we see today is that people have to be protected by law, but also on the ethical level. And just let me just remind you what is ethics. It's 4 laws that you can all get in your mind. The first law is primum non nocere, in the Latin is first, do no harm. Do no harm in every level to people. The second is do the good. So do the best, it's beneficence. So do the best for people, communicate the best, don't put them in fear. The third one is autonomy. So everyone has a right to decide for their health. There's a right to health in the United Nations, where I've worked a lot, and the right to health, the right to science is a human right. And the fourth is justice. Everyone should be treated equally and have their own rights applied. So this is the ethical framework, just to place why we put ethics in the center and law in the center. It is so that you understand what we can do together. So before I just explain the panels quickly, I want to first give honor to all the scientists, all the lawyers, all the researchers and the doctors that have been working on research and have been bashed, that have lost their lives. Many scientists have been killed, and nobody talks about this, but they have been killed. And there are some who have been
interned in psychiatric hospital, totally unjustified. And we know this in France, but it's all over the world. So I want to thank all the scientists, the lawyers, all the people fighting for the best of this population and the world. So this day is not just a day of explanation, it's also a day of healing your doubts, healing your fears, because you're going to understand and you can ask questions and answers at each panel in French and in English. We have the best experts here to explain to you what you need to understand, and we are there for you the whole day, from now, 9 a.m. in Stockholm, up to tonight at 10 p.m. Stockholm. So it is your day. It's 12 to 13 hours. You'll have pauses, and we will have 4 panels and a night session. And the night session will be completely in English. The others will be a mix, and there will be translation. And this will have also post-production, so you will be able to see that. Tonight is a night session in English, and it will start at 7 p.m. GMT time. And this will be all in English, with some very important guests. So before Christmas, this is your gift. It's your gift to be happy and to have a peaceful Christmas in family, where everybody can understand better what we are doing and enjoy and relax Christmas in the land of peace. Stockholm has been chosen for many reasons. First, it's a model of no lockdown, no masks up to today. And that's why we chose it. It's also the place where the Nobel Prizes have been discerned on peace, on science. And I'm Scandinavian, so I think this is a very peaceful and nice country besides Switzerland.